Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tyrant Sassan Marha Mujiri Cúrar báiye. Beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onoráre beggúnore rai dibolla, mocuwara dibolla, koumor mofator mazé, koumor hók faibolla, ziíne rai ókkol dór, hókkor uore rai dór dóile Allah taala onorár raiyóre ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Hás gorí Mujiri Cúrar báiyain, añárar héçe ekkán mesal di hotá hoói. Añárar héçe zaga zobinor mazé tin cáñt diyóre ruwa ruwa goré. Foóila cáñtor mazé bicí duk. Ker, sesura, folana, dosana bicí lage. Baade céc, baador uggúa asé. Tin cáñtor mazé ruwa ruwa di. Yá ek cáñtor mazé dui cáñt ói giyé goi. Ek cáñtor mazé dui cáñt ói giyé goi, alhamdulillah. Allar hañsé dua goró. Tóile dua goró ibade hondilla, ya Allah, añára tó aziya tuáñr naformanir duara, tuáñr hotá no mananor duara, añáráre dec sára, koumiyot sára gorí felaiyós. Ya Allah, añárar deccán añáráre loi di. Tor átor mazé, eçé honikor átot no. Tuáñra añára mehénnot gorí óre kessú gorí no fariyum. Naforman koumot, koume kessú gorí no fariyum. Allar mehénnot, Allar dase rahámot aá foribó. Hétolla koumoré firkabondi no goijjó, koum ettefak óibolla mocuwara do. Koum ettefak óibolla mocuwara do. Onorá ziín niki ham gorór, koumor ham gorór, onorá gurufot aiyóre de asé, koumor ham gorór buli hoói sino noiddo, dhoór mani no kuwalaiyó, girós no kuwalaiyó. Apna apna ham goró, sóiyi ham gorór dóile, no gorór dóile no goró, no mato. Dhoór mani no kuwalaiyó. Hé hotálla special media zibá niki asé, Mujlis Cura zibá niki hoór, ibá fura koumor Mujlis Cura, fura koume rai dibo de. Eçé hóraf manúic ó asé. Hóraf manúic tákileyó tuáñr sonna deri tuáñr hotá hoi ham goríbo de asé. Híin óile onottún héyal gorá foribó. Hé hotálla ek cáñc, ahéri ek cáñc, ek cáñc ór uore aiccé, dui cáñc, ek cáñc or mazé dui cáñc ói giyé goi. Incáallah koum ankorib thaimor mazé ettefak ói zaibó goi. Ziín Allaye de asé hótom mari diyé, hítara no óibo. Hítarar hotá yó hoó no foribó onottún. Midiyar mazé aní hítarare, hítara zikir gorór dóile híyano gunagar óiba. Hétolla Arkanor zomin yián, wallahil azim, eçé bútore demak do. Bormar hókumot añáráre zulum gorí no faittó. Hálika zulum gorí no faittó. E añárar nafakor fuain, dalalor fuain de asé, Bormar lói de asé mili, añárar koumoré zulum goijjé de. Zin lidar kualar dalal ókkol baáre neiliyóre koum beser, iínoré mumikká, zintu maro, intu maro lati. Arkanor zominor mazé Bormar fara asé né? Bormar koum asé né? Bormar fara asé né femili loi? Ke tará hín zane? E koumoré zulum gorí de hámaká tarár zobin tará usúl goríbo. Tará duniyaré insáf diyóre tará yián hók neelaibó hámaká. Ín tará zane. Tará sinar dud kaçá fán haçibó de yián tará zane. Tará aijja añára 50 bosór foijjonto kolom loiyóre añáráre zenosaid goijjé. 2012 mazé na haça cúru goijjé de. Híya nafakor fuain zín niki dalal kualal bar mulukor mazé hín hoçé gil. Hín awaz dil né. Hín goráiye de buijjón de ítara. Hétolla Allar waste zítara ze ham gorór, hé ham goró bútore bútore. Onora bútore ham goródde hín baáre aiyóre awaz no diba. Ibá Mojlis Cúra. Mesal ke tor uore, añárar decór mazé zal báca, fura duniyair mazé zal báca. Fúlar honó kodor asé né? Fúla, fúla, fúla. Duniyair mazé eçé honó fúla asé dé? Fúlar honó kodor asé né? Mogor fúlar kodor zalot. Fúlar kodor zalot. Fúla no táile zalor mazé man no maribó. Yá yó Mojlis Cúrar kodor no buzódde onora. Mojlis Cúra óilde fúla. Ibár honó ham nái. Ibár honó ham nái. Ham goróiya ham gorér. Tuáñrattú uzu gorí dóri raha foredde. Koumor ham goróiya zodi ódde óile uzu gorí dóri raha foredde. Zodi uzu gorí dóri raikké de óile, zalor mazé mas maribó, mas fúraiye mas fúraibó. Ze zeñne mas besoiya besibó. Héndilla. Beggún ezzonor ham no. Hétolla Mojlis Cúrar mazé aiyóre tarif no goijjó. Ute endilla ham gorér, ute en gorér, en gorér, hín no hoiyó. Hín gorónor mazé nuksan asé koumor. Ze honó koume añára fura duniyar koume de asé, añára mehénot gorédde. Bana ek dec no. Fura duniyaiye 20-50 lak manúic baáre zon, baáre neelai felon, e córa hotá no. Aijja koum se, koumiyot sára, dec sára, gulam banai de, yián óile beggúne mehénot gorédde. Tuáñra añárattú mehénot íba nái. Tuáñra añárattú mon de hondilla endilla deri gorí tákile añára ar 2 bosór aní bar mulukot tái fariyum, 5 bosór tái fariyum. Héyal héndilla goródde asé bar mulukot aiccé de manúic. Mogor za foribó de yián ekin óiye. Nizor woton sára, zominor malek sára, honó decór mazé cánti no fai, cánti no dibó. Etolla nizor zominor héyal goró. Zar zar ham tete goró. Raido inna raido. Ham goró ya ham goró. Añí ham gorí buli ói midiyar mazé aiyóre de asé, hókdar no kúalaiyó. Dór mani no kúalaiyó. Fura koumor ham ín, ezzonor ham no. Hé hotálla Allar waste sóiyi ói zagói, koumoré ducmon banai do, ezzonor tarif ezzone no goijjó. Zubane no goijjó, icáratun goró. Icáratun goró. Hasot fori zaibo goi. Kiyá nafak? Bormar hókumote añáráre zulum gorí no faitto? Yá añáráre mukabela to gorédde hone? Zin nastik ókkol, din sára asé, no Kiristan, no Musolman, no Islamor dormo mane, no Kiristan dormo mane. Manúic íne gorédde na. Goru moicór giri manúic íne gorédde na. Hé hotálla, ínottú basa foribó. Íne tuáñr sonno dóri, tuáñr nam diyóre, hodún hodún ham goré no dehór. Dalaloré beser, koumor nam, koumor nam, koumor fúañtiye namor mazé asé, héndilla goródde manúic asé. Allar waste kolofore sak goró, koum juçibolla ham goró. Uikká uikká no. Koum zure de hénga ham goró. Ziyán dinor hélaf gorér, hítare no cúriba. Dinor hélaf ham gorér de hítare cúri cúri aijja añárattú dec sára, koumiyot sára bana foijjé. Kibáfe añárar bútore din golibo? Yiánoré onora boyan do. Din cíkibálla kucíc goró. Assalamu alaikum. Audio.